Chanani thangnani lamano borok bada rinani bagwino borok tini ilo kam khai tongo. Miya jotoni jotono tinini misilo phaina bagwi borok bada rijak. Chwng ATBPA songgothonni sikhok sikari chini ektai nango tabuk. Chwng thangnani bagwi chwng tabuk chini chamung nango, kormo songsthan nango. Ei kormo songsthanni bagwi chwng bigoto 2018 ni nirbachon ageno chwng kilo ma ongkhorkha. Oboni bagwi chini bortoman rashtrobadi sorkar, mananiya Biplab Debni netritwe je rashtrobadi sorkar tabuk protistha wngkha, chini education minister mananiya chini shraddheyo adoroniyo Shikha Montri Ratan Lal Nath sir songni hani hamjakma bai chini victim poribar rokno bachi rinani bagwi ekta kormo songsthan khlaijakha. O kormo songsthan no mannani bagwi sorkar 22 tarikho je kisu press meet rikha, oboni pore bo tini kisu rajnitik bigoto bam sorkar jotoi sadi borokno chwngno butharkha, butharwi twlangkha. Tabuk chwng thangnani lamani bagwi chwng lama ongkhorna nangkha. Tabukbo borok chwngno rajniti thwngnani bagwi tabukbo borok borokni borok chini ukologo phwnangwi prottekta kormosuchi no bondo khainani bagwi humki mulok phone khaio, nogo nogo thang kajak. Tabuk chwng imono protibad khaio, chwng obono hamjaya, chini mai nango mai. Bortoman rashtrobadi sorkarno chwng tubukha. Tabuk je bikolpo kormosongsthan group C, group D, tabuk som bai mai chana se kwrwi chini thani. Chwng bahai khlai tongnai? Je kormosongsthan jesa bikolpo phano wngthok, chwng obono chwng grohon khainai. Oboni bagwi chwng tini bigoto bam sorkarni joto chini chakri chanai, chini jibono nosto khainai netritworokni birudde chini chwng dhikkar misilni bagwi chwng tini kuthum laikha oro. Jotonono chwng koikha, tini prottek victim poribarrok jara jara chanani nungnani nango, chwng tabuk langma thakwi thakwi thagwi se tongkha tabuk. Oboni moddhe 65 jona thwi thangkha. Tarpore bo kisu kotipoy sikhok tabukbo obono bujiya, ATBTA songgothonno rajniti thwngna bagwi onek Facebook o, social site o swiwi tongo. Borokno bo chwng dhikkar janago. Tabukbo somoi tongkho, chwng tabuk thangnani thangkhai bortoman rashtrobadi sorkarni thanino chwng thana nangnai. Oboni bagwi norokno tabukbo koi horo somoi tongkho. Chwng bai phai malik, chwng bai phaiwi jogdan khaiphadi, chini chwng rajniti naiya, chwng pod naiya, chwng chanani thangnani lama se naio. Jotonono hambai, tabuk chwng chini kisu pore chini misil chwng suru khlainai. Chini media bairokno chwng hambai yapharo.